Sasa kanman. Wiraqocha. Imaynalla wayqiykuna panaykuna, papicha, mamicha, noqan kani Javier. Ama suwa, ama llulla, ama qilla, qampis noqapis, qaynapis khunanpis hinallataq ñawpaq p'unchay hamuqkunapis. Llaqtamasikuna puriykachashanchis Huacarpay llaqtapi hinallataq Lucre llaqtapi. Amigos, pero es importante aprender el quechua. No te olvides, cuando alguien te pregunte y te diga, Imaynalla wayqiy, te está diciendo cómo estás hermano. Imaynalla panay, te está diciendo cómo estás hermana. Y no te olvides de responderle con alegría y siempre con ganas. Allillanmi kashani. O sea, estoy bien. Una vez más, Allillanmi kashani. Estoy bien. Ahora. Salud con. Oh, vamos, muchacha. Saludos, hermano campesino. Wayqiy panay, kunan p'unchaypaq kaymi tapukuy ichapischa atiramuwaq uyarimuy. Imataq kaypa sutin? Iman kaypaq sutin? Atiramunki chayqa kutirachimanki riki comentarios nisqapi. Por si acaso, la pregunta del día de hoy, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama esta plantita? Respóndenos en los comentarios. Napaykuykuna! Qampaq wayqichay Fabio Poma, panachay Jessica Aedo, panachay Solischa Senqanoa, hinallataq qampaq wayqiy Juan Pablo Zúñiga, huk hatun marq'arikuy. Chhaynaqa, papicha, mamicha, tupakunanchis kamaña.